Ešte možno spomeniem taký bod, že každý predstaví alebo spomenie trochu tú záležitosť. Čiže ak pôjdete vy, poviete meno tohto chalana a moje, aby sme zlepšili. Takže ja to mám najľahšie. Poď ty. Ja? Tak ja som Navid, Alfore som ako Vysot. Neživím sa ako programátor, mám takú závodku. Pracujem ako, pracujem síce v IT spoločnosti, ale implementujem ich software, som taký basic. A ešte zopakuj to moje meno. Ty si na Forest Rigi, si web developer. To nie je sa ti machruje, keď poznáš takého známeho. To si nás vedelo vidieť vysokú laťku. Tak ďalší. Že si Rigi a Exodo, by som to nezabudol. Volám sa Miro Haring, som freelancer. Robím viac CSSK, ako povedal by som na objednávku pre iných, aj pre firmy, robil som niečo pre Orange, pre HPčko. Mám jedného známeho v Microsofte, aj moja dcera robí v Microsofte, takže robím niečo aj pre nich. PHPčko by som povedal, robím skôr tak bokom, kvôli tomu, že keď vidím, že tí mi dávajú nejaké kódy, že to je CSS-kovateľné, tak ako... Tak sa pozriem, čo to vlastne dodávajú. Zamestnancov nehľadám. Jeden z mála. Robím na živnosť. Čo ešte môžem povedať? Ja volám sa, pardon, Miro Haring. Na fore som vždy len Miro Haring, ale ako sociálne siete neznášam, takže tam ma nehľadajte. Je tam jeden Miro Haring, ale to je zase mimoriadne aktivka na Facebooku. Ja to považujem za stratu času. Takže ja som Adam. Exo? Trafil som? Exo. Aha, a Miro? A Srigi? Ja som momentálne nezamestnaný, keďže som skončil školu. Robím z nete cez 2 roky. A na fore som New Pop. Točím nejaké tie screencasty. Tak ja som Malohuky, na fore Oppo, na Twitteri Losis, momentálne nezamestnaný. Už sme dvaja. Veľce si to užívam. Ináč, poznať ma môžete viac menej, vyvíjam Bylifa, nedávno som updateoval Datagrid, momentálne updateujem Treeview plus nadstavby. Proste rám sa s podobnými vecičkami. Aby som nezabol. Adam, Miro, Exot. Takže... Sme mu asi trocha skomolili, to meno. Áno. Už je, kto je? Takže Exot. Miro Adam Palo, ako som trafil. Ja som Brane Boga, živím sa ako C++ programátor momentálne a pomimo to robím webinár. Už tu máš aj internet, tak už vieš všetko. No, jasne. No, ideš. Jo, ja sem, víte keže, na fóru ako... Pracujem ve spoločnosti Kvalis a taky pořádám poslední soboty. A z takového pragmatického důvodu, že pořád zadáme lidi. Nemáte zrovna co dělat. Tak bychom se všem mohli popovídat. Děláme takové věci, ale teďka pomáháme tu loštu, teď děláme nějaký respekt institutu a teď děláme tu lepší za zemi praktiky. No a jinak přede mnou tak byl Adam, Lopo a Braní. A teď všechno.
Tak, já jsem Matý Major, rychle zopakuju Lopu, Braňo a Vítek. Na fóru jsem jako NAS a pracuji v ČSFD. A to je asi všechno. Takže přede mnou to je Matý Major, Vítek Ježek, Braňo. No, tam je to Procházka na fóru a na centru jako Petr B, když na fóru vlastně už asi rok nebyl. Pracuju pro společnost PDC v Praze a... Ty se hledáš něco. A to po hledáku, takže... Tak já jsem Honza Tvrdí. Taky pracuju momentálně na společnosti Legis. A předávám mě pracovat. Petr, Martin a Fike. To je čistě obdobě. Ale nikdo nevěděl. Tuším. Takže páně, člověče, tuším, že jsem tady dva nezaměstnaný. Jsem si hnedka nastrojil. Já ti pak řeknu, kteří to jsou. Lidi to mám blíž, jo. Když chcete zaměstnat, vy musíte poskytnout taký ten balíček, jako dostal Jakubra. Kontajner loďou, z Bratislavy. Poltony, letadlo. Tak když jsme bezpěli digitální nomádi a tak, tak jako... Já problém, když ten člověk byl ze stolu. No jasně, máme jiný lákadla, jako než má chrát. Ale nevím, že to tam uchadí, jo. Přede mnou Honza, Petr, Martin. Já jsem Jiří Petružovka na fóru jako Nox, na Twitteru Noxa. Nezaměstnaný student a normálně weby a ve volných chvílích projekty snete nebo Photoshop. A máš Photoshop tak hádně. Akorát se volá Gimp. Stojí pár pěchů. Na každý poslední stupeň musíš jako 10. Ale tu ti ho predajú, hájš v balíku. No, tak, čo môžu ďalej? Ja som Maťo, predo mňou bol Petr, Honza a Jiří. A pracujem v Bratislave ako programátor, že kreatíve, oni majú také domeny ako obedovať.sk, slava dňa a takéto. A s netem mám také menšie skúsenosti a stále sa učím. Čo o tom slava dňa, už som slyšel. To je taková to závadná, ne? A je tak sa to začí. To je dobrý. So, I need to say the three last names, yeah? Yeah. Monza, Petru, Machu. My name is Peter, and I'm a friend of them, so I can keep that song. You are not a programmer? No, I'm working in accounting. I see. Time to start? It's not late yet. Tak my tady možná přiznajem Michal a pracuju taky, snažím se občas ještě studuju, takže jména tady byly Honza, Petr, Maťo. Jak to máme slovit? Rita. Rita? Jak? Rita. Já bych jenom chtěl říct, že tady není Petr, jo, ale... Jiří. Jiří. Ale... Tak to se nám tam zamotalo. Na Twitteru se pořád neozývá. Na Twitteru nejsem. To je právě, že to nikdo nekontroluje. Okay, so I am Naveen, I'm from India. Friend of Michael, of course. So I am not working in programming, but I work for SAP, SAP. So I work in Johnson Controls as a project manager. So in Bratislava, it's been 1 year already. And three names, so Matthew. Rita and Mithal, it was easy, so. Thanks. I hope it's okay for you to join
I mean, yeah, it's because I would like to also participate in this kind of, you know, I have never been in India. I was participating in a lot of them, but after coming to Europe, only work always. So I just thought it's a good idea to just see people around, you know. So. Takže. Už jsi zase schovat. Já jsem Zdeněk, na foru jsem jako dole, na Twitteru nejsem, protože Twitter neuznávám. Jsi metalý jsem. A co bych tak mohl říct, pracuji v jedné malé firmě v Praze. Klavis? No, to bych chtěl, ale určitě taky scháníme někoho. My jsme ho trošičku větší. Takže kdyby někdo chtěl třeba dostat, tak někdo může poslat, že ne? To je taká malá firma. No, tak to asi. Pohodu. A co bych vám mohl říct, jo, když se dávno jsem pracoval v nete, ale teď se mi to nějak nedaří, protože pořád jsem v práci a koukám tam na to. Ale vlastně, ne. Já tvrdě pracuju a takže k nete se moc nedostanu. A před mnou byl... Navím. Navím. Michal. Rita, a Maťo, a Jiří, Honza, a tak dále. Krapčo, Maťo Kraviarina, na hore Krapčo, na Twitteri nie som, na Facebooku tam občas zabudím. V podstate z nete som tak malom, stredne malom kontakte, podľa času už odkedy bolo vydané a momentálne som zamestnaný veľmi šťastne v jednej malej slovenskej firme. V firme roka už tretí rok po sebe napríklad. A... Nevládam. Nikoho. Momentálne som šťastný. Šťastne zamestnaný. Aj... No, tak ďalej. To už potom po nejakých bývách asi. Máme dnesku čo robiť. A to ti do tom kapušku ty prekvapilo, jako mi se to bude jako půl. Kdyby oni pri istej hladine alkoholu už potom myslím, áno. Ťažko sa tam dostal. To bude nejaký optický klán, že po piatom. A tie mená, ešte Michal, Navi a dole, takže keď si mi povedal tie mena, tak ja ich ho opakujem. Navin, Zdeněk, a ty si aj to som vedel. Krása, hej. Ja som Tibor, aká ty so, a neprogramujem letem. Neprogramujem dokonca v OOP? Ale hej. A mal, tak to dám v MLC Frameworku. Mal, to je pravda. Čo, bieš kalkuláčky? Ponukáš sa, ale to čo, ale asi mám bolie. Ale nevieme, čo je tam, ne? Ja som tu bol prvý, ako. A čo by som o sebe ešte tak? Alebo na PHPčku. Ľudí nezháňaš, tak to už je také bežné tu. To som mal dali skrytom. Ty ťaš PHPčku na objektové? Aj. Objektové i neobjektové. No, to, že... Podľa nálady, jo. To je rýchlejšie, takže pragmatický programátor. Občas. A tak do toho ešte nakrodujem a idem a ide sa od... Ja, v Ringeri. To je taká fenšie vydavateľstvo medzinárodné. Ja. Ešte mám vyšiel, ešte na mňa. A David, v čom všetko to patrí? Tak jo, tak... Začnu si napít, tady všechno je nám. Jo. Zase, když jsi dával na tvůj poslední sobotě v Brně? To bych to nevím, jsem šel. To dáš? To je tam asi. Tak jo, tak já jsem David a zkusím na všechny.